านีรถไฟฟ้าสยามกันค่ะจะเห็นได้นะคะว่าป้ายโฆษณาต่างๆถือว่าเป็นรายได้หลักของทาง VGI แต่ณขณะนี้เองค่ะ VGI นะคะกำลังเริ่มหาลู่ทางในการสร้างรายได้เพิ่มเติมแล้วก็มีเป้าหมายในการที่จะเป็น pioneering solution for tomorrow จะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนั้นนะคะติดตามได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันกับคุณเนลสันเหลียงนะคะซึ่งก็เป็น Deputy CEO ของบริษัท VGI Global Media จำกัดมหาชนอยู่กับพวกเราในรายการลงทุนอย่างเสือแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณเนลสันค่ะ สวัสดีครับ Okay, so we're gonna be talking in English instead. Yes. Okay. So the first question that I would like to ask you is about the general view of the media sector in Thailand. What is your view on that for this year? I think the view of the media landscape in Thailand is much similar to the global landscape. So we see a lot of the advertising budget have been shifted from the traditional media into digital and online. So for let's say TVC, print media, the budget is going down, let's say in a double digit by percent, and also for the online digital is going up 25 to 30% per annum. So we can see that technology definitely is changing the landscape of the media and how the brand actually advertise through this media platform. Okay, so for us as of VGI, we see the challenge here, and we think that for the out-of-home media is definitely something that VGI will be focusing on, but we are also building other businesses, okay, in order for us to tackle the current advertising landscape. So instead of currently for brands to advertise, they don't just look for awareness, but they also asking the operator to help to engage and also to help to convert. So there are always these three key points is awareness, engagement, and conversion. So all the three sectors have to be connected together. Correct. And due to the challenges that the media sector is facing, led to the reason that why VGI is now diversifying into several pillars. Yes. Could you please update us with that? And for the last 2 years, VGI also acquired Rapid Group. So Rapid Group is right now is the #1 micropayment platform in Thailand. We are more like the WeChat or WeChat Pay, okay, similar in China. So for Rapid Group, we are focusing to provide the cashless society for Thailand, and we are now serving more than 16 million users, okay, just on the payment platform, okay. And further that, I think last month we also announced that we have invested into Carry Express, which is one of the largest logistic company in Thailand. And the reason why we invested into payment and logistic platform is because for us, we want to have a deeper understanding on what the customer is doing. So if you are using a Rapid Card or even our Rapid Line Pay, okay, which is a joint venture with Line, AIS, Carry Express, and Bangkok Bank, okay, the information that we get is basically based on your payment pattern.
Okay, so let's say if you use Rabbit Card, Rabbit Line Pay on BTS, we know exactly where you go, okay, and where do you spend, okay, and this data is very, very valuable for VGI so that we can start building our online product to do a better targeting onto the social network. So that's the first part for payment, okay. For logistics, for Carrier Express, since they are doing more than 700,000 delivery per day, okay, we also combine with them to build this data platform so that we understand that, let's say if you buy something online, we know exactly what you buy, okay, and then if a advertiser wants to advertise their product to us, then we can better target the ad into the social media based on what you have done so far. Right? So this is what we have done for the past 2 years. Is right now for VGI, we are no longer a billboard rental company. Okay, we are more into a total media solution house. Okay, in Thailand. Yeah. Targeted to be like a O2O solution. Correct. So one of the product that we have built is called offline to online solution. So in a simple way, is O2O. Okay, the idea is that when you go up to BTS, you see the billboard of the ad, okay? And then once you get off BTS, you see the same ad on the office building in the elevator. And once you go back to your office, sometimes you pay for your Facebook or Instagram, you see the same ad on your news feed, okay? And then at the end of the day, when you travel back to BTS, okay, you see the same ad. And also we will be start giving out product sampling and so on. So basically the idea of the offline to online solution is we want to play the same ad at the right time at the right target, okay? And we make sure that this ad will be in touch in what we call the customer journey, okay? In order for to help to build awareness, engagement and conversion for the brand. And how do you think that will have an impact on the VGI? In terms of the performance? The performance, well, because I've been the deputy CEO for VGI for a year now. So last year, basically we grow our company more than 30%, okay? And going forward, by 2020, of course, my management gave me KPI is basically have to double the revenue. Okay, and when we double the revenue, it's not so much on the media part, but we're also talking about payment and also on the logistic part as well. So going forward, for VGI, we'll be heavily invest into two things. One is talent, okay, and one is technology, because we believe that in order for us to change from a billboard rental company into a real business solution house, these are the two things that is a must that we will be investing. Okay. So going forward, the new management team and also all the what we call the ad tech, okay, the advertising technology will be implemented so that we can connect all our digital billboard, okay, into the online. So this is what we are doing right now. I think this year we are doing about 4 billion baht, okay, and I commit to my management that by 2020 we will be over 10 billion baht in revenue. Okay. Yes, that's the and financial that will outlook. mainly come from which source? So I think mostly 70% will be still coming from the advertising. So advertising including our phone budget and online budget, and then the rest will be coming from payment and also coming from the logistic performance. Okay. How do you see VGI under the new management team moving forward in the future? It's a good question. First, when I first came in, so the first thing I do is renovate the office first, okay? Because Which floor did you renovate? We are renovating on the 9th and 10th floor because we have Okay. many floors. Okay. So the next time you come, you can see our new office. Oh, okay. And because in order to, for us to attract the new talent, I think the new talent right now is, first of all, they need to feel good with the company. And I think the office is something that we will be, making it nice. And the second thing is for the middle tier management, we are recruiting heavily on the new talent, as I said, both in the tech, okay, and also on the media part, okay. And also we are hiring some consultant to help us as well to transform the VGI. Because as I said, VGI has been doing very good in terms of the out of home. But with the new business model, a lot of changes needs to be made in terms of product structure, management structure, and resource structure. So that's why we also ask a consultant to help us. Basically, it's the HR strategy that we need to revamp.
Yeah, and then at the same time, as I said, we have been already building the what we call the tech stack. Okay, so we are building the data management platform. We are building our ad server and so on. So yes, it's going to be an exciting time in the next 2 or 3 years. Okay, that is the part of the new management team. But there's another topic that we've been talking about is the Carrier Express that VGI will be investing on. Correct. And that will be affected when again? So basically, I think it's already out in the news that we have the intention to invest into Carrier Express, and then after the board meeting, then with all the board and shareholders after the AGM, right? Then the deal will be approved. So I think the transaction will be done sometimes in July or August. Yeah, and with Carrier Express on board, then when we go to the partner, then we can offer a total solution. Okay, from advertising to payment to logistics. Okay, and also in the advertising part, we no longer just offer our phone, but we also offer our offline to online solutions and also product sampling and so on. So this is the whole deal why we want Carrier Express to be within our group as a partner. Logistic, payment, and then advertisement. Correct. Do you have any plan of expanding further in the future? Yes, we definitely have, but I think the investment criteria for us is we will invest into product that is in the trend. Okay, so meaning that we won't be investing into traditional business. So because we believe that in the next 5 to 10 years, everything is going to be on mobile. That's why we work with Line, AIS, and Carrier Express and Bangkok Bank to create this e-wallet under the Line platform. Okay, we believe that instead of messaging, okay, payment is something that will be on the mobile for sure. So that's why we invested into that. Okay, but in the coming trend, maybe there will be other product that we think that is going to be a trend, and there's a big opportunity in Thailand that we'll be investing. But as I said, right, we will be only investing into product that is digital based, okay, and also what we call transactional based, so that we can understand the customer even further. Okay, so this is the guideline for us when we do the investment. Do you have any like a projection of the number of the customer that you're trying to reach? Yes, of course. So currently, as I said, right now, with all our logistic platform, payment platform, right? Apart from advertising, just direct connection, we are serving more than 60 million users, okay? And with our out-of-home billboard, we are serving more than 40 million eyeballs, okay? Because we have more than 10,000 screens nationwide. And with the 60 million with the direct connection to the client, in the next 3 to 4 years, we want to expand that into 40 million, okay, nationwide. Because right now our strategy is still very focused in Bangkok for the past few years, but right now we are expanding into other provinces, such as we just won the bus project in Phuket and also in Chiang Mai, that now you can use Rabbit Card and Rabbit Line Pay in the bus and in the transit in the province, and then we will be expanding the payment network in those provinces as well. Okay. Yeah, but of course logistics is over Thailand already, right? So for Carry, I think because we also have the management in Carry, so maybe it's better for him to speak for the business, but we can see that right now we are doing about 700,000 delivery per day, and within 1 or 2 years time we will be going into 1 million per day. Yeah. Okay. So with all the pillar, we are expanding our network and serving more customers. So you think about the logic. So when we expand the payment network, when we expand the logistic network, we are serving more people. When we are serving more people, we collect more data. Okay. The data, we are not just building the breadth. Okay, breadth meaning the number of people, but we are also understanding the depth, which is the demographic, the consumer behavior, and so on. And that is very valuable for the media business for two things. One is for the media planning. So we can understand that where we should help the advertiser to put their media in out of our 10,000 billboard. The second thing is we can use this data as a layer on the social network to better target that ad into your mobile phone. So what will be the vision for VGI this year?
So for the vision going forward, one of our vision statement is to pioneer solutions for tomorrow, because we want to pioneer the new product and the new solutions for the new business need. I think this is very important, and then we will be growing the business based on the three what we call the motto, from very good indeed to value, growth, and innovation. So this will be the fundamental that we will be building in. And looking forward in the future, could you wrap up with us like what is the opportunity and challenges for VGI? I think the opportunity is that as we all know, VGI is under BTS Group, and BTS will be expanding their line. So our out-of-home platform will be also expanding through the line as well. That's right. Second, we'll be converting a lot of our static screen. So static meaning that the billboard that doesn't move into digital. So digital screen. The reason why we want to convert a digital screen are two things. It's because we can increase our inventory capacity, and also we can do what we call the programmatic, so that we can link the billboard content into the online world. So for the out-of-home part, this is what we are doing on BTS. And then for the office building, we are acquiring every year more than 50 buildings per year to expand the office building network. And then for the billboard outside, we are also expanding that as well, from 3,000 to 4,000 to 5,000. And then last but not least is the airport media. We will be also working with that company to expand into all the airport media as well. So for the out-of-home part, this is our expansion. For the payment, as I said, we want to be like the WeChat Pay in China, that eventually everybody will be using either Rapid Card or Rapid Line Pay for the micropayment. Because I myself is from Hong Kong. So Hong Kong, we have this octopus card, which is very convenient. If I go back to Hong Kong, basically I cannot go out without the octopus card, right? Because everywhere is accepted and you don't need to carry the change. It's very convenient. And when I go to China and work, nobody pay cash. Everything is QR code WeChat Pay. And we believe that with our strong partnership in our payment platform with AIS, Line, and Carry and Bangkok Bank, we can further expand our network and make this payment platform to be the number one platform for the Thai people, so that they can enjoy the convenience of digital money. And that goes in trend with the Thailand 4.0, the digital economy. So I think the difference between us and other players is that we are the open loop. So open loop meaning that we serve everybody. And our payment platform also rides on transit, which is, I think, is the only micropayment platform in Thailand that have access to transit, and also retail and also online. So we are expanding that in order to help Thailand to grow what we call the cashless society. Okay, that's it. Thank you very much, thank Mr. you. Nelson, for your time today. ขอบคุณ Thank มาก you. ค่ะ Thank you very much. ขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมคะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะสำหรับบริษัทของ VGI นะคะรวมไปถึงวิสัยทัศน์ของ Management Team นี้นะคะซึ่งถือว่ามีความน่าสนใจมากเลยทีเดียวแต่ว่าปัจจัยเหล่านี้นะคะจะส่งผลต่อหุ้น VGI อย่างไรบ้างเราไปติดตามกันนะคะกับการวิเคราะห์ของทางด้านของพี่แดงคุณจรูนพันธ์วัฒนวงศ์นักวิเคราะห์กลุ่มขนส่งหุ้นขนาดกลางและก็ขนาดเล็กนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์คิมเองกันต่อได้เลยค่ะ
ถามว่าความน่าสนใจของ VGI อยู่ตรงไหนนะครับผมก็มองว่าความน่าสนใจของ VGI เนี่ยอยู่ที่ว่าถ้าเรามองไปรอบๆตัวเราทุกวันนี้เนี่ยเราจะพบว่าการ disruption เนี่ยมันเกิดขึ้นในทุกๆธุรกิจและอุตสาหกรรมนะครับเราเห็นในอุตสาหกรรมธนาคารนะครับการจ่ายเงินด้วยระบบไม่ว่าจะเป็นพร้อมเพย์นะครับระบบ QR code ต่างๆเข้ามาเปลี่ยนนะครับการทำงานของธนาคารไปอย่างสิ้นเชิงนะครับธุรกิจสนามบินนะครับเราจะเห็นการเช็คอินออนไลน์นะครับการแพ็คกระเป๋าเรียกว่าแทบจะไม่ต้องใช้พนักงานมากขึ้นนะครับมันจะเห็นว่าการ disruption มันเกิดขึ้นทุกๆอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมสื่อโฆษณาครับถ้าเกิดเราดูให้ดีเนี่ยเราจะพบว่าทุกวันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่หน้าจอโทรทัศน์น้อยลงทุกวันนะครับการที่จะกลับบ้านไปนั่งดูทีวีนะครับดูละครเจ้าแล้วมีโฆษณาโผล่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะน้อยลงนะครับเราใช้เวลาอยู่กับนอกบ้านนะครับใช้ชีวิตในเรื่องของการทำงานได้ในเรื่องของการเดินทางนะครับวันหนึ่งตอนนี้เราตกกันอยู่นอกบ้านเรียกว่าไม่ต่ำกว่า10 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจสื่อโฆษณาเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวเช่นกันนะครับคือนอกจาก VGI เนี่ยแกจะมีสื่อโฆษณาที่ว่าล็อกสายตาคนอยู่บนรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยทุกวันนี้ VGI ก็มีสื่อเนี่ยกระจายออกไปนอกจากเส้นทางรถไฟฟ้าด้วยนะครับในช่วงปีก่อนเนี่ย VGI ก็มีการซื้อธุรกิจหลายๆธุรกิจนะครับก่อนหน้านี้มีการซื้อบริษัทมาโคนะครับซึ่งทำป้ายกลางแจ้งนะครับอยู่ทั่วกรุงเทพแล้วก็ทั่วประเทศนะครับต่อมานะครับก็มีการร่วมมือกับRapid Ride Pay นะครับเข้าไปร่วมด้วยเกี่ยวกับเรื่องของระบบการจ่ายเงินนะครับรวมถึงการโฆษณาผ่านออนไลน์ด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยวิจัยเองก็กำลังเข้าไปถึงผู้คนมากขึ้นนะครับด้วยการเข้าไปร่วมถือหุ้นในบริษัทเคอรี่ประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นบริษัทโลจิสติกที่เรียกว่ายักษ์ใหญ่แล้วก็มีการเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถมองได้ว่า VGI เนี่ยกำลังเข้าไปสู่ชีวิตผู้คนมากขึ้นนะครับตั้งแต่เราตื่นขึ้นมาเดินทางนะครับใช้อินเทอร์เน็ตจ่ายเงินออนไลน์หรือแม้แต่การซื้อของออนไลน์เช่นกันนะครับการที่ไปรวมกับเคอรี่เนี่ยก็ทำให้ VGI เนี่ยเรียกว่าอยู่ในทุกๆพฤติกรรมของคนในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสื่อเนี่ยถ้าเกิดอยู่เฉยๆนะครับแล้วพฤติกรรมคนเปลี่ยนไปเนี่ยแล้วไม่ปรับตัวเนี่ยโอกาสที่จะเติบโตเนี่ยคงยากนะครับแต่วันนี้สิ่งที่ VGI ทำให้ผมเชื่อว่าในภาพยาวๆเนี่ย VGI จะสามารถเติบโตไปกับเศรษฐกิจเติบโตไปกับพฤติกรรมของคนได้อีกยาวๆเลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นนะครับนอกจากเรื่องของการขยายตัวไปตามพฤติกรรมผู้บริโภคแล้วเนี่ยอีกอันนึงที่ต้องไม่ลืมนะครับVGI เองยังคงเป็นสื่อหลักนะครับที่อยู่บนระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนของเรานะครับวันนี้เนี่ย BTS ให้บริการรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับปลายปีนี้เนี่ยสายสีเขียวส่วนต่อขยายนะครับมอชิดสะพานใหม่คูคตนะครับปีหน้านะครับปีนี้เนี่ยตัวของแบริ่งสมุทรปราการนะครับก็จะเริ่มให้บริการเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าโครงข่ายรถไฟฟ้าเนี่ยในปีนี้ปีหน้าเนี่ยมันจะกว้างไกลไปยิ่งขึ้นนะครับเราต้องไม่ลืมนะครับ BTS เองกำลังพัฒนารถไฟฟ้าสายสีชมพูแล้วก็สายสีเหลืองอีกนะครับเพราะงั้นจะเห็นว่าภายใน 3-4-5 ปีข้างหน้าเนี่ยตัวของฐาน BTS จะกว้างไกลออกไปนั่นหมายความว่าสื่อของ VGI บนรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะเรียกว่าวิ่งไปไกลนะครับมากยิ่งขึ้นนั่นหมายความว่าเขาจะสามารถ cover ประชาชนในกรุงเทพได้อย่างมากมายนะครับมันจะเห็นว่าdisruption ที่เกิดขึ้นนะครับเขาปรับตัวได้นะครับการเติบโตไปตามรถไฟฟ้าก็ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องเพราะงั้นในภาพยาวๆผมเชื่อว่า VGI ยังสามารถเติบโตได้อีกไกลมากเลยนะครับแล้วก็ต้องไม่ลืมว่านะครับ BTS เองกำลังมีการขยายเส้นทางไปอย่างต่อเนื่องนะครับโดยในปลายปีนี้เนี่ยรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายนะครับแบริ่งสมุทรปราการเนี่ยก็จะเริ่มให้บริการแล้วแล้วก็ปีหน้าเนี่ยจะมีส่วนต่อขยายสายสีเขียวเช่นกันนะครับหมอชิดสะพานใหม่คูคตก็จะให้บริการเช่นกันเพราะจะเห็นว่าโครงข่ายนะครับรถไฟฟ้าในระยะสั้นๆ 1-2 ปีเนี่ยมันจะยาวออกไปค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับแล้วต้องไม่ลืมนะครับเราจะมีอีก2เส้นนะครับก็คือสายสีชมพูแล้วก็สายสีเหลืองซึ่ง BTS เนี่ยได้รับสัญญาจากรฟม.เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นหมายความว่ายิ่งโครงข่ายรถไฟฟ้ามันกว้างไกลออกไปเท่าไหร่เนี่ย VGI เองนะครับซึ่งมีโฆษณาอยู่รถไฟฟ้ามันก็จะวิ่งไปไกลมากยิ่งขึ้นรวมถึงสถานีต่างๆด้วยนะครับนั่นหมายความว่าสื่อของ VGI เนี่ยนอกจากจะปรับตัวให้สอดรับกับพฤติกรรมผู้บริโภคในปัจจุบันแล้วนะครับทั่วประเทศแล้วเนี่ยในแง่ของในกรุงเทพมหานครเองเนี่ยสื่อเน็ตเวิร์กเขาเนี่ยก็จะกว้างนะครับครอบคลุมไปถึงปริมณฑลที่กว้างไกลยิ่งขึ้นนั่นเลยทำให้เราเชื่อว่าในระยะยาวๆเนี่ย VGI ยังคงเป็นสื่อที่ยังสามารถเติบโตไปกับเศรษฐกิจระยะยาวได้นะครับแล้วก็ยังสามารถenjoy ไปกับพฤติกรรมนะครับของ
ผู้บริโภคในกรุงเทพได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของเอเจนซี่โฆษณาทั่วประเทศไทยนะครับทราบหรือไม่คะว่าในช่วงเวลาที่เราถือหุ้นอยู่และก็ยังไม่อยากขายหรือไม่มีจังหวะในการขาย SBL เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้ท่านนั้นได้ดอกเบี้ยจากการที่ท่านให้คนอื่นมายืมหุ้นในพอร์ตค่ะและหากเราต้องการจะขายหุ้นของเราเมื่อไหร่ก็สามารถทำได้ทันทีตามความต้องการเพียงเปิดบัญชี SBL และเลือกทำธุรกรรมฝากให้ยืมหุ้นกับ Maybank กิมเองสนใจสามารถสอบถามได้ที่ 02-658-5008 ทุกวันเวลาทำการค่ะหมดเวลาของรายการลงทุนอย่างเสือแล้วนะคะกลับมาติดตามรายการได้ใหม่อีกครั้งในสัปดาห์หน้าค่ะวันนี้แอนกมลชนก พุกขยาพรและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ